«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Мед. Бал. Поставлять мед. Бал ебәреү. Поставлять мед. Бал ебәреү. Глава Башкирии заявил о готовности поставлять мед в Индонезию на вертолетах. Башҡортостан башлығы балды Индонезияға вертолет менән ебәрергә әҙерлеген белдерҙе. Глава Башкирии заявил о готовности поставлять мед в Индонезию на вертолетах. Башҡортостан башлығы балды Индонезияға вертолет менән ебәрергә әҙерлеген белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».